Gikundi kia arigitani aria marigitaga mirimu ya ndira kwa muhiano ari murimu wa kansa, murimu wa higo, HIV iguru wa mirimu ingi ni makaire thirikari gukuruhania arwaru aya mubango-ini utari marihi wa SHA. Kuringana na arigitani aya, maugite SHA irugamagirira arwaru aya tu riria makoma thibitari, no ti riria murwaru oka thibitari kurigitwo na kuheo dawa coke inuke mucii, undu uria ucungagiriria arwaru aya kuthira mbeca nyingi, kuona maita maingi ni maria arwaru aya mathiaga thibitari na kuinuka ukiringithania na riria makoma. Cancer treatment without palliative care haijafikia, na SHA ina support only inpatient services kwa palliative care, lakini wagonjwa wengi ambao wanahitaji tiba shifa ama palliative care wanahitaji kuhudumiwa wakiwa nyumbani, like an outpatient service. Hiyo ni one of the biggest gaps, na tunasema pia SHA wanafaa kuconsider, kwa sababu as I contribute to SHA should also be able to support me when I need that service. Iguru waguo wagi wa dawa cia muthingi cia kurua na moruru ma mirimu ino no kunderu wa arigitani oro hamwe na marigitari mena ugi wa mwanya wa kurigita mirimu ino ni muhinga munene hoka ni kurua nayo. Stocking of the drugs in our level 5 kaingĩ mwe tukatukĩrwo dawa tukathivo tukĩrwo itifio igatura na tukathi kuisadia kundu kwingi. Daktari wetu, nurses wetu, clinical officers wetu hawana ile training ya kutosha ya kwamba hizi madawa zikuwe well prescribed. Andu a family na arata oho ni moritio kwenda na kunyitirira arwaru aria mena mirimu ino kuona utigwo mwisho wao, kuona riria manyua dawa na kuria wega maikaraga maico ta andu aria angi. Arwaru ni maravota kutethwa na njira yothe, ni tuvotete kumatethia na mathina mao maria turacurikira. We are calling upon the people and the families to give it a priority, to give these patients that are in these situations that wellness. They deserve dignity. Just because it cannot be healed, it does not mean they deserve to be in pain, to be dirty, to be stigmatized. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ĩtagwo Gĩtonga o wa Wambũi. Talking out of